Viti FM Sarava Mada. E kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. E sa vinaka turaga kei na marama ena sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. E ka vei tiko ni siga Vakaraubuka vei keda, sa kidavaki kemuni tale ena dua tale na aua ni veiqaravi vou oqo. Sa i koya na Bogi kei Iko ni sema tiko mai kina ena sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Na gauna sa totolo sara, sa wari ga ni da veirogoci ena retio, sa da veiraici tale ga ena ivola mata, e. Sarava tiko mai ena yakavi edaidai na Vodafone Play app e veitokoni tiko vei keda ena noda Sarava Mada ena yakavi ni siga Vakaraubuka vei keda edaidai. Na Vodafone Play app oqo e dua na app vou vakarautaka o Vodafone vei keda ena vuku ni noda dau sara yaloyalo, da sarava kina na veiyaloyalo eso. Ra dau tadu mai na noda veivale yaloyalo ka da dau ciciva ena noda vale yaloyalo kece sara, ena noda veikoro vakavalagi se na noda veitaoni. Ena gauna oqo sa vakarautaka ga vei iko o Vodafone ena nomu sa sarava ga ena nomu talevoni vei koya kina. Ni ko sinai tu na nomu talevoni na nona data, rawa ni o sikova na nodratou app, na Vodafone app, rawa ni o sarava kina na veiyaloyalo vakatale kina na veiqito eso. Ni mataka na vakacuru tiko na semi final levu ni Skipper Cup, na veiqito e levu sara eda nuitaka meda na sarava. Ia, sa vakarautaki vei keda e rawa tale ga ni da sarava ena ivola mata. Se koya na noda semati keda ena nodratou app, download taka, rawa ni ko sarava kina na qito na nodrau sota tiko na matatimi ni Nadi kei na matatimi ni Malolo, vaka tale ga kina na matatimi ni Tailevu kei na matatimi ni Naitasi. Ni sa bula vinaka na sema tiko mai na aua ni veiqaravi oqo. Isa, Titilia, bula re tau, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara loma ni koro na Balebale mai Savusavu. J Tui, isa, bula vinaka Tai, bula vinaka vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Manoa Seruvatu, vinaka vakalevu na kena sa namaki sara tiko na noda laki sara qito ena siga ni mataka. 3 na kaloko oqo na qito namaki sara, na matatimi ni Tailevu kei na matatimi ni Naitasiri. Rau qito sara vakaveiwekani oqo, vaka tale kina na matatimi ni Nadi kei na matatimi ni Malolo. Vei kemuni kece sara dau ni veitokoni ena matatimi ni Tailevu. Vei iratou na caucau ni Dela na Kulakula. Sarava mada kei Vodafone Play app. Ozo. Sema mai, sema mai. Ia Tailevu, Pus Tailevu. Ena wase ni aua ni veiqaravi qo. Bogi kei iko Tailevu. Ni sa bula vinaka tale sema tiko mai na iyau ni veiqaravi qo mai vei iratou na Caucau ni Delai na Kulakula. Ni da vakanamata toka ena semi final levu ni Skipper Cup ya ni mataka. Sa vakabula tiko vei kemuni sema tiko mai na iyau ni veiqaravi qo ena Sarava Mada kei Vodafone Play App. Bula vinaka Josi Tiritabua. Bula vinaka Mano Seruvatu. Bula vinaka Isa Vaufa Maronivalu. Bula vinaka Laini Kafoa. Bula vinaka vei Tokai Seven. Bula vinaka Tony Korovula. Isa, drau bula kemudrau. Bula vinaka vei kemuni kece sara na sema tiko mai na iyau ni veiqaravi qo, e. Sarava mada kei Play App na noma, ke ko vaka iko via sarava na qito ni mataka, me live e matamu. Ena nomu talevoni veikoiyaki, rawa ni vakamautaka vata kei na nomu TV mai vale, oya na nomu download taka ga na nomu Vodafone Play App, sega ni tau beka na nomu talevoni ena data, rawa ni sarava sara ga e matamu, kevaka o rawa ni laki sara qito ena rara levu mai Suva ena siga ni mataka, rawa sara ga ni sarasara ena nomu talevoni veikoiyaki. Vei kemuni na dau ni veitokoni ni matatimi ni Naitasiri. Ulei. Ni o sa via matasole, sole. Vei kemuni kece sara na dau ni veitokoni ni matatimi ni Naitasiri. Tailevu ni sema tiko mai na iyau ni veiqaravi qo, Naji kei Malolo. Vola ga mai keri, vinaka vakalevu Vodafone Play App, vola mai. Ni nanumi ena sere ena bogi edaidai. Mai Naitasiri. Ui. O yau qo na noqu soti, roka, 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 damu, damu, ruarua. E sa vinaka ni sa bula vinaka tale sema tiko mai na iyau ni veiqaravi qo, ena duidui vanua cava ga o ni ki sema tiko mai kina ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Vola mai, vakavinavinakataki Vodafone mai ena yakavi edaidai, vinaka vakalevu Vodafone Play App, vakatale kina, vola mai, se na matatimi cava sara mada o iko o nanuma ni na qaqa ena semi final ena siga ni mataka. Matatimi ni Naji, matatimi ni Malolo, vakatale kina na matatimi ni Tailevu kei na matatimi ni Naitasiri, e? Vakavinavinakataka mai, vola mai Vodafone Play App kei na matatimi cava sara mada o nanuma ni na cabe cake ena fainala ni Skipper Cup ena yabaki oqo, e? Sa voleka tale tiko ni mai cava na noda iyau ni sarava mada ki Play App, da vakarau vakacaca tu ena ikatolu se na iotioti ni wasewase ni noda sarava mada ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Vola mai, vola mai turaga kei na marama, kakua ni vakaweleweletaka tale nomu vakavinavinakataki Vodafone mai kei na nomu vola mai se ko cei na matatimi ena qaqa ena siga ni mataka. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. E sa vinaka turaga kei na marama na ikarua ni wasewase ni noda Sarava Mada ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai, duidui vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi edaidai. Nanuma na Sarava Mada Play App, koto mai vei kemuni o Vodafone. Ena yakavi edaidai na nona vinakati tiko ga o Vodafone me mai vakaraitaka vei keda kevaka eda nanuma me na sarava na qito oqo na siga ni mataka, rawa ni o sema tiko ena nodratou app, na Vodafone Play app, download taka, rawa ni ko sarava kina na qito ni mataka, ena nodrau qito tiko na matatimi ni Nadi kei na matatimi ni Malolo, vakatale kina na matatimi ni Tailevu kei na matatimi ni Naitasiri. E qito namaki sara tiko na siga ni mataka ya, kevaka iko waraki na vanua iko qai kina, taura nomu talevoni, tabaka mada ga na sere, na nodrau qito ya, e rawa sara ga ni iko na sarava sara ga ena nomu talevoni veikauyaki. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemudou na matatimi ni Tailevu. E, na dodomo ni yaloqu, sobo. Dodomo mai Tailevu, dodomo mai. Ni ko sa dodomo i Tailevu, sa rua na vanua dodomo kina. Ko dodomo i Tailevu, dodomo i lomalagi. Sabu, sabu. Sa vinaka turaga kei na marama ni sema tiko mai na aua ni veiqaravi qo, ena duidui na cava qo ni sema tiko mai kina. Bula vinaka, bula vinaka Jim Norton, bula vinaka Kemsa Laugasau, bula vinaka Koini Uluiceva, isa, dou bula, dou bula vinaka Sonivalu Tukana, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Vodafone app, Play app, na nomu sema tiko mai tiko ena bogi edaidai. Dou vinaka vei Vodafone ena nanumi keda sara tiko ena bogi ni Vakaraubuka edaidai. Duidui vanua da sema tiko mai kina, Joji Tawake, isa, sa ni, sa, ia, ni tasiri ga ni mataka, e. Sa download taka rawa gona na nomu Play app ni Vodafone, se na Vodafone Play app, rawa ni o sarava kina na qito qori ena siga ni mataka. Vola tiko mai Naitasiri, Tailevu, Nadi, se Malolo. Eratou na qaqa ni mataka, vakavinavinakataki Vodafone Play app tiko mai. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Sa vinaka, vinaka vakalevu, Vodafone Play app na nomuni kauti keimami vata mai ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni vakalevu Vodafone na nomu rawa ni kauti keimami vata mai ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Keimami sa mai veisemati, keimami mai veiraurau tale ga ena veirai rawa tale ga ena ivolamata ena yakavi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece na sema tiko mai na aua ni veiqaravi qo. Nanuma sa na mai cava tale tiko ga kina na aua ni veiqaravi qo, ka sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Wavolita tu na koro. Vanua ga i Kosose qo na tu kina qori, taraba taka na liga i Kajikesamu. Tukuna vua na kena qo me nomu. Namaka mai tale mai na siga Moniti ena macawa mai qo. Na noda Sarava Mada kei Vodafone Play App. Qo na mai vei iratou na Drekena.